Поехали. Менің сол қанатым Қайрат ағамыздың жанкүйерлері. Антрактіде қалай биледіңіздер? Шаршап қалған жоқпыз ба? Бәрекелді рахмет, жаңа ғана айтты біздің Арай анамыздың жанкүйерлері. Айфон телефон алуға дайынсыздар ма? Бәрекелді рахмет, екі жақта өте тамаша, өте керемет. Ардақтағайын құрметті көпшілік, назарды ортаға аударыңыздар. Маған Қайрат аға мен Арай анамыз айтты, әділет ұлы мен келінінен ештен аямаймыз. Аха. Арасында би көп болсын, би көп болды. Ойындар болсын, сол ойынға ат салысып отырған қонаққа айфон телефоны беріледі деді. Сол айфон телефоны кімге бұйыратын анықтайтын боламыз. Баршаңыздар жылдарыңа жайғасайық. Ол айфон телефон алу оңай емес. Біздің қолымыздағы осындай керемет сый сияпаттардан кім көп жинап көзге түсіп отыратын қонақ болса, айфон телефонына ие боласыздар. Бірақ біздің қолымыздағы подаркілердің өзі анамнау сый сияпат емес. Так, это не барахолка, это не ялян, это не кенчихан, это қарғыз. Осындай сый-сияпаттардан кім көп жинайды, көзге түсіп отырады, айфон телефонына ие боласыздар. Ойының шартымен жақсылап түсіндірейін, өтініш мына кішкентай балдарыңызды алдарыңызға алып отсаңыздар. Мен басып кетсем ештеңе етпейді, қасымдағы топи басып кетсе, обал болады ағайын. Қазір әлемде хит заттардың қазақтардағы баламасын экрандағы суреттер арқылы табатын боласыздар. Бірінші қол көтерген адамға не мен, не топи баратын болам. Біздің оң қанаттағы Арай анамыздың командасы ойын түсінікті. Жеңеміз ғой, айфон бізге бұйыра ма? Героина, героина, героина. Ай, бәрекелді. Өте тамаша. Арай анамыздың командасынан біздің Қайрат ағамыздың командасы қалыспаймыз ғой. Солай ма? Чика, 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 чика. Томпи, томпи, пам-та-пам-та-пам-томпи. Ал бәрекелді олай болса екі жақтан дайын отырыңыздар. Мен сіздердің көрінішін жоғарға шығып алайық. Бірінші қол көтерген адамға барамыз. Қазір экранға назар аударатын боламыз. Қол көтереміз, жауап беретіміз. Құдалар жақ жақсылап ат салсыңыздар. Айфон телефоны оңай емес. Ал бірінші ол экранға назар аударамыз. Қазақтардағы баламасын табамыз. Жібер! Міне кетті! Кешіп қал! Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто б'є, тому наливайте, хто не б'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя і добро. Тоді казахтардағы баламасы Бәйтерек. Көрік. Бәйтерек. Өте тамаша, өте керемет. Қайрат ағамыздың командасында бір ұпай! Не шинбарың ғаңын нәжі, не елжаны сапақ кәжі, не оқке бұңдыру кәжі, не бәжінің апар бәжі. Напар бәжі. Напар, лапар, лапар. Ой, құрмай, бір ұпай болып еді, жүрегің жарылып кетейін деді ғой. Біздің Арай анамыздың командасы бірінші қол көтеру керек, біз кешіп қабатырмыз. Нақыстер отырыңыздар, жайғасыңыздар. Бірде ноль. Келесі экранға назар аударамыз. Әлемге танымалы Битлз қазақтарда. Жібер! Кешіп қалдық. Ау, кетті. Кешіп қалдық. Кешіп қалдық.
Томпи. Ау. Тура саған қысып білей деген. Томпи тва. Тәте, қазақтардағы баламаз, а? Жігіттер. Өзің жігіттер. Жоқ, жібер маэстро. Құдаша көтерді Битлыстың қазақтардағы баламасы. Ол Дос Мұқасан ансамбль. Көрейік Дос Мұқасан! Көшемет! Әй! Біздің арайынамызың командасында бір ұпай! Ай, рахмет! Сонша билеп барған кезде тәте жігіттер деген несей? Ал, бірде бір... Бірде бір... Құрметті де қадірменді арайынамыздың командасы, рекламаны өлтірейін, менің қолымда керемет орамал, және де японский көйлек. Көйлектің аты... Аты қандай? Сисадаки, симасадаки. Түү! Ал, бірде бір, экранға назар аударамыз, әлемге танымалы пицца қазақтарда жібер! Кешіп қалдық! Жібер! Құдаша, орымызда тұрыңыз, Құдаша! Казачок, у-ха, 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 казачок, у-ха, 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 казачок, казачок. Билейтін жеріңіз істемей қаған ба? Пиццаның қазақтардағы баламасы? Нан мен май. Өзің нан мен май. Жоқ. Ал жібер! Ал достар қол көтерді. Қазақтардағы пиццаның баламасы? Табанан. Өзің табанан. Жоқ. Жібер! Жібер! Қазақтардағы баламасы? Табанан. Анау не айтты? Ал кетті жібер! Жақсылап ойланып алыңыз қазақтардағы пиццаның баламасы? Беш бармақ. Өзіңіз беш бармақ. Жоқ, жібер! Рахмет, бір істейін істейін деп қолыр. Ал, қазақтардағы баламасы? Маргарита. Маргарита. Не ол? Ал, кетті! Ал, достардан да бір сұрайық, жаңал бері қол көтеріп отыр. Қазақтардағы баламасы? Жет желпек. Көрейік. Жеті желпек! Өте тамаша, өте керемет, Қайрат ағамыздың командасында екі ұпай! Ой, бармай, екі ұпай болып еді, жүрегіңіз емес, басқа жеріңіз жарылып кетеді, дедің сіздің?
Біздің команда қаншада қанша болып отыр? 2-1. Не болды біздің командаға? Табанан дегеніңіз көкі. Сен неге қарап отырсың, не айтып отыр екен? Ал 2-1 iPhone телефон алуға емес. Экранға назар аударамыз. Гамбургер қазақтарда. О, міне. Ой, не буду горевать, буду танцевать. Бармаған адамға барамыз. Бауырым, біздің қазақтардағы баламасы Нанғамай. Көрек. Нанғамай. Бауырым молодец. Қайрат ағамыздың командасында айта алмайым. Үш ұпай. Boyim degen edinge Osmandagi oyim degen edinge Güzellikki boyim degen edinge Bol ölen komandama rejindim degen ölen İşte bir bubatırık Ne boldu sizlerge? Men komandama köz tiydau deyim A? Menin arasında adam emdeytin töptük kasiyetin bar Нашақ, вообще. На кухне әсер етпейді ау деймін. Аршаға еңгеп тұрыңыз. Құданар. Енді айтуым керек, на мен май деймін. Воздушный. Ал. Енді табатын шығар. 3-1. 3-1. Келесі экранға назар аударамыз. Шекспир қазақтардан жібер. Қаным махаббат. Қазақтарда Абай Құнанбай. Көрейік. Абай Құнанбай. Томпи. Ау. Жаңа мен түкіріп едім ғой. Иә. Yeah. Нағызға поқота қапты. Біздің анамыздың командасында айтамай, 2 ұпай! Рахмет, жаным. Ал 3-2 Қайрат ағамыздың командасы әрмен қарай атсалсамыз. Экранға назар аударамыз. Стаспиға қазақтарда жібер. Ойбай, тәте қорқып кеттім, судырғы ұстап қалды ма деп. Қазақтарда? Қайрат Нұртас. Көрейік, Қайрат Нұртас! Біздің арай анамыздың командасыны жетіп алдық, 3 ұпай! Бит биле, бит биле, бит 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 биле, бит биле, бит биле. Қара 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 бит биле. Лаула лаула қара. Рахмет. Рахмет. Қайрат. Жәнеден бері түкірмей жатыр екен ғой. Еще сырғасын топ берді маған. Қайрат ағамыздың командасы. Я, мен түріме қарап отыздыр.
Ja, adem tavu batırıp koy, tura birinci gol götürük. Ana kisi birinci götürüp koy batır. Al 3 de 3. Ekrana nazar aldıramız. Chanel kazaklarda şiver. Kızıl göynektegi apkem. Шал қызған еп кетті. Қазақтарда шифр. Өзің шифр. Ал кетті. А-а-а. Опа. Оп, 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 оп. Әдіе Шанелдің қазақтардағы баламасы. Адраспан. Көрік. Адраспан. Өте тамаша. Біздің командада 4 ұпай. Дамету косита. Дамету косита. Ай. Дамету косита. Дамету косита. Ай. Дамету косита. Рахмет. Қызыл көйлек киген тәте. Деген не болды мен? Шифр дегеніз? Советский ғол, қазақский емес. 4-те 3. iPhone-ға 1-2 қадам қалды. Экранға назар отырамыз. Әлемге танымал Майк Тайсон қазақтарда. Шверда! Тайсон қазақтарда Геннадий Головкин. Геннадий Головкин жоқ. Тайсон қазақтарда Ермахан Ибраим. Жоқ. Шибер. Рахмет. Құдағи. Серік Қонатбай. Жоқ. Ал достар, бізде Атлет родной. Атлет родной. Саенов дейді. Көрік. Әділет. Қайрат ағамыздың командасында 5 ұпай. Он романтик, басымда кепка, үстімде ади. Қолда гитара, сидим на лавке. Сегодня вечером болады пати. Қыздар бүгін типа носили. Қызыл жасыл, түрлі ласин. Жігіттерде біздің қалыспауда. Үстінде пиджак. Ал, ардақ тағайын, құрметті көпшілік, айфонға бір қадам қалды, 4-те, 5-те, 3. Экранға назар аударамыз. Тик-так, қазақтарда. Жібер, баястыра. Қазақтарда құрт, құрт. Көзімді құрт, жоқ. Сәтем қол көтерді. Тик-тактың қазақтардағы баламасы Таскенбит. Жоқ, өзіңіз Таскенбит жібер. Қазақтарда Насвай. Экранға назар аударайық. Насвай!
әйелге бересің. Біздің арайынамыздың командасында 4 бай! Половина моя, половина моя, половина моя, половина моя, половина моя. Мен той иелерімен ақылдастым. Екі жақтан мықты ат салысып, айфон телефонына қай қонақ лайықты екен маған жазып берді. Айфон телефонына қай қонақ лайық десеңіздер, айфон телефонына қай қонақ лайық десеңіздер, оны тойдың соңында білетін боламыз. Ардақты ағайындар, бізбен бірге болыңыздар. Бәрі тамаша, бәрі...